Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni kuno komwe tafika sopano ndiye pa home ground. Arsenal sopano pa kwawo, APM pa kwawo, pano ndi pa Goliath penipeni pa mchombo pa boma lino la Tcholo. Pasonkhana anthu ochuluka kwambiri aunyinji ndithu kumulandira munthu wawo APM pano siku la lero. Anthu aunyinji osakhala masewera, chisimikizo chonena kuti kuno ndithu ndi kwawo. Dr. Benpiri, Dr. Benpiri, pamene ya president yetu akukwera pamwamba pambalenga hapo. Chala mamba, Goliath oye! Kipiti oye! Kipiti oye! Zikama kwambiri, tikuona president yetu first trade akupita pakalimondo ya mpadenga kuti atipase moni maono. Chala mamba watuluka mpulumusi uja ndiameneyo mpulumusi wa Malawi, chiyembekezo cha Malawi. Chala mamba apita waye kweza nizanja pulumusi wanu ndi ameleyo Mose amene wenye mulandoda kuti aombele Malawi muchoke mmavuto amene mukubana nawo. Wafika mpulumusi palo pako wanani mpulumusi wafika sopano, mpulumusi wa dziko la Malawi kuyambira pa 16 pano. Wanani mpulumusi watu Banani Abitaloye Dr. Benpiri wali mama bana wafulumira kodi mwalandire wana president atu komanso munipunzise 1 minute kali yakagomero. TDP oye bwana komanso amayi ine tsulo naliko kuno ndendiliko mawambiri ndikobwereza ichi tufuna zinthu zisite sichoncho nanga atati abwerere sichoncho nanga. Ngeti mfane ichi ngati tinataya sikamo tikhale chete kuti timvesere maphunziro amene ali kuno akavotedwe amaindi ya bambo anyamata ndiyasumbwana. Nikirani pang'ono kuti mpulumusi wathu atiyankhule mpulumusi wa dziko la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika Mtunda. Chala mwamba TBB oye! Tipempe kuti tisate nthawi achinyamata apo basi moraro yokaye basi kaye. Tiyang'ane ichi TBB oye! Tachiona chimenechi tikuona mmene achongera ndisana ne inu amoraro apo takhala ndikaipeya apo ichi tikakafika kovota tisakayang'ane sopena tikayang'ane pamene pali chimanga chingati ba president atu alipo ambiri ndiye ayika space kochepa cholinga mukachonga mchongiwo pitilira apa
voti yanu asaiwerenge mulola ndiye ndikupempeni tikafatsire mukabokosi kachimangafolo pale atati tikangoti chani koma koncho ngako kasakatuluke mbogosi tagwirizana kuseliku kwa amene sitimata kulemba kaiki pang'ono kangoti chani DPP woye ngati tinataya chovotera chathu tikapitebe chifukwa mayina athu ali konko tikavota. DPP woye komanso tisadandaule palibe atabere chisankho chifukwa zisankho ziwerengedwa bwinobwino. DPP woye kutsekula malo ovotera ndi 6 koloko malire 4 koloko tikalawire tagwirizana ziko mokombi chala mwamba olebekeseka amoda bwerani mbuyo pang'ono kuti anzathu kumbuyoku azimva nawo chifukwa unyinji uli pano khwimbiri pano anthu ena sakumva zimene zikuchitika pamalo anu. Ndikupempheni mubwerere mbuyo kuti anthu amve uthenga umene mpulumutsi wa dziko la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika watengewa kuno kwa Goliath komanso dziko lonse la Malawi. Mwaulemu kwambiri bwana ndiye pepe a vice president kuti akususteni a vice president. DPP woye! DPP woye! Goliath woye! Chai mamba! Kuli chai mamba! Adadi talondira rweti takonzekaso kuti pa 16 September adadi akale president wa dziko la Malawi sichocho amene akuti chakwera achoke chai mwamba chakwera achoke babaya adadi sichocho ineyo adadi kuno ndikumudzi anyamata musokoneza sopano anyamata kwani matani kodi DPP kodi nendiza kulisa adadi kunokozora asene pakwa umagulisa palibe toilet ndingolola kuti mundilole kuti MP wanu wakuno Zimayi angoti pasamoni sichocho pasamoni DPP way Professor Arthur Peter Mutharika way Professor Gertrude Mutharika way Anaya Chogongola way Chala mwamba cha Professor chala mwamba tenda weba data mwela kumutsi DPP way chifukwa bwera kuzatona kuno kumudzi ife ananu kunoti fosangalala ndipo kondwera. DPP we adati ndimati ndikupempheni mpando omwe ndayima inewu ndi mpando wanu anthu awa ndi anthu anu kuno ndikupemphake kwa DPP adati sitimagona kuno ndi njala tiganizireni chakudya tiganizireni Saudi Valley tiganizireni zitukukoza mwamuna zisiyako kula ndani ngoma mumalisitse. DPP woye asana makola chala mwamba chongita adati. DPP woye adati ndikufunaniza wino zonse amayi ndikufunaniza wino zonse komanso maulemu upite kwa onse oyeneka kulandira ulemu zikomo kwambiri twaja kufika kuno ifeyo ndife ananu zikomo kwambiri adati mulandire ulemu wanu. ayempitawo narwebu timanga mistake ngati unoko tikufuna suti kuno suti sichocheti President Professor Arthur Peter Mutharika MP watu wa Chizimayi komanso makasa ya sichocheti
amene watu pase ni mpata a president tatu mutiyankule anthu akufuna ande kwa inu kuli mwakonzera kuyambira pa 16 September zuwa kwambira president. DPP oye! Goliath oye! Katundu oye! Kirombo oye! Mangazi oye! Mina oye! Andreza oye! Awita oye! Makwesera oye! Gogoya oye! Kamoto oye! Step oye! Madose oye! Mayose! Oseiwa? Miano no seiwa? Ine singa bweza ndaya. Ine singa bwe kuno. Kuti ndikupempha kuti mvote naye. Ndikateo ndikulakwirani. So anthayo onse mandipasa 100%. Koma kasi kwathu ndiye ndikuti alamwano akupasa ndimoja. Kuti ndikupatsa nimoni mmandipesa chisona azira mmandipesa kukoma azira mwanga mumve kuti ndimakunyadira na azira mwanga zikomo kwambiri awaso lundi andale alala MP ku Baraka North. Nde MP wa unata ada DPP oye! Leo nakubaya uticheze basi. Ndibe ya maoli wonse. Mangoti nanga mazuka huku. Kazuka kuzazuo. Baka bonse kuzungulira. Bakumwanje kufyako. Ndenga atikuli. Ndingo dusapo. Kuko zemba. Ngarikuli naba manapiepo. Ndikuthawa.
Leba sitango bya ndikoneni. Kodi ukufuna nzamu kwa mbele. Ba chuzi ba. Onse mukavote. Antamela imizi achikulire. Amena rovudika kwenda mwatenka panjinga. Kudabure pano zavore. Yeso zabura pano suzavota swaba. Achachuzo. So tizakumana chuze pompa. Ndaka pompa. Ndikozi. Iwonsala atavora sikonkunonsi. Ndiye anyamatanga onse tizabura konkuno. Ndiye basi nakudusa pano kundi kupasa imoni basi. Sindali kabeti jose hai. Kumanse mukale bwino. Ndokusanga kwami ukona nonse. Wakantha itali. Kwandi kusanga kwambiri kuona nkhope zosanga ajonjo. Ineso ndiosanga kwambiri. Ndikabula kumuzikoti kuti ziwa kwambiri. Ambuya kudaisa nonse. Ziwa kwambiri zika. Pamenepo ndi pomwe tathera pano pa Goliath. President ananena kuti sanabwere kuzapanga kampeni pano potengera kuti pano ndi pa home ground, sangabwere pano kumapempha voti kwa anthu, pano ndi pakwawo. Tinaonanso anapereka mpata kwa First Lady kuti ayankhule azilamu awo. Zinayi zinthu zosangalatsa kwambiri. Anenanso kuti akubwera pano ndithu siku lachiwiri kuzaponya voti. Panabwera anthu ochuluka kwambiri, chitsimikizo choti pano ndithu ndi pakwawo pa Professor Arthur Peter Mutharika. From here ndikumvesedwa kuti tikulowera pacholo boma. Ndikupempheni kuti mukhale nafe pamene tikupitirira kukupatsirani pamene zinthu zikuyendera tuwa ya lero pomwe tayambira ku Phalombe boma kumayenda ndithu mpaka tikunena kuti pano tafika pa Goliath. Ndiye tikuona President akusazikana ndithu ndi azibale awo, kusazikana ndi ma shadow MP amene akuyimira kuno kwa Goliath pakwawo penipeni pa Professor Arthur Peter Mutharika. Professor kusazika ndithu pano kwa anthu amene asonkhana pano kuti abale anga musale bwino pano siku la lero pa Goliath. Anthu ochuluka kwambiri pano ndithu inakwera nikaoneke kwambiri. Ndipempheni kuti mukhale nafe, musatope pamene tikhale tikupasirani ndithu satane wamene zinthu zikuyendera siku la lero. Zikomo kwambiri, mwakoma nafe, mwakoma nonse, mumakhala nafe paliponse, musatope mpaka timalize ndithu. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.